Basudara jemaat yang Upu Yesus sayang, deng par samua yang iko kebaktian di rumah, salamat pagi, tabea, salom. Salam par basudara semua yang baru kali pertama iko kebaktian deng katong. Upu Yesus berkati basudara semua. Basudara jemaat, sebelum kabaktian hari ini, hari Domingo tanggal 30 bulan 4 tahun 2023, par jemaat katong mo sampaikan barita jemaat bagini. Yang layani kebaktian saat ini yang layani Pendeta Nyonya M. Hendriks, dan di Gereja Jemaat Kasih RST, Pandita Bapa C. Noya, dengan tata kebaktian etnik hari Domingo. Firman Tuhan katong baca dari 2 Korintus 5 ayat 11 sampai 21. Sumbangan-sumbangan, basudara jemaat, dalam minggu ini Badan Pelayan Jemaat dapa sumbangan sebagai berikut. Kepeng 1.250.000 dari Bapa Berti Lukai di Unit 1 Sektor Dahlia, par bantu biking bae rumah gereja Jemaat Kasih di RST. Dan dari satu keluarga di Unit 3 Sektor Teratai, kepeng 500.000 par gedung gereja Pniel, 500.000 rupiah par gedung gereja Kasih Karunia, dan 500.000 rupiah par gedung gereja Jemaat Kasih. Par Bapa Berti dan keluarga di Unit 1, Badan Pelayan Jemaat mo bilang dangke banya deng doa par Upu Yesus kasi berkat mangalir pono-pono par basudara. Donci par buka kabaktian, nyanyian GPM nomor 15 dan 194, ayat 1 dan 2. Sampe di sini jua katong pung berita jemaat hari ini. Dangke lai su dengar akang. Upu Yesus sayang katong semua dari sakarang sampai tarus-tarus. Tabea, salom. Mayo basudara e, elo, elo. Mayo basudara e, elo, elo. Mayo basudara e, elo, elo. Katong rame-rame somba Yesus e, Upu langit e. Katong rame-rame somba Yesus e, Upu langit e. Mayo basudara e, elo, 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 elo. Berjumpa lagi, berjumpa lagi di tempat ini. Berjumpa lagi, berjumpa lagi di tempat ini. Dendang bersama, dendang bersama, bergembira ria. Saat yang indah, beramai-ramai kumpul gedung ini. Kita bersatu di dalam kasih manis. Baku dapa lai, baku dapa lai di tempat ini. Baku dapa lai, baku dapa lai di tempat ini. Dendang bersama, dendang bersama, bergembira ria. Oras yang indah, beramai-ramai kumpul gedung ini. Katong bersatu di dalam kasih manis e. Katong bersatu di dalam kasih manis e. Tabea, sudara-sudara. Mari katong mulai. Sio Tuhan, oras ni katong datang par Tuhan. Katong badiri la panggel Bapa yang paling kudus dari samua-samua. Puji Tuhan, katong puji-puji Allah yang paleng hebat dari samua-samua. Tagal Antua pung sayang deng hati bae yang seng pernah putus-putus, Antua su kasi hari ini jadi par katong. Katong mau somba Tuhan yang su kasi hidop ni par katong. Biar Bapa di sorga, Antua pung Ana satu areng-areng, deng Antua pung Roh ada deng katong dalam kabaktian ini. Allah jua kasi Antua pung dame par katong samua. Amin. Puji Tuhan. Indah nama-Mu, Bapa. Indah nama-Mu, Bapa, indah kasih-Mu, Bapa, indah berkat-Mu, ya Bapa, indah semuanya. Agung nama-Mu, Bapa, agung kasih-Mu, Bapa, agung berkat-Mu, ya Bapa, agung semuanya. Suci nama-Mu, Bapa, suci kasih-Mu, Bapa, suci berkat-Mu, ya Bapa, suci semuanya. Inga deng mangaku dosa. Sabangkali ada banya orang yang seng unju Kabar Bae tu par tarang. Dong macang ada pura-pura, la biking diri batul waktu dong iko kabaktiang. Mar, dalang dong pung hidop hari-hari, dong seng baku sayang deng unju hati bae par satu deng laeng. Sio basudara e, mana Kabar Bae pung tarang tu? Jang sampe tagal katong biking diri batul, la tutu katong pung pangkotor deng sala banya. Api Injil tu su amper ilang dari katong kapa? Basudara e, mari katong dudu tado-tado, la inga-inga katong pung dosa deng sala par Tuhan, deng mangaku akang di muka Antua. Tuhan pasang dalam Yesaya 44 ayat 2 bagini, "Beta su hapus segala dosa yang ale dong biking tagal malawang Beta. Macam deng awang yang dapa tiop ilang-ilang pulu, deng kasi barsi ale dong pung dosa-dosa, macam deng kabut pagi-pagi yang dapa sapu abis dari anging. Bale jua par Beta, tagal Beta su kasi bebas ale dong samua." Hidop iko Tuhan pung mau. Basudara e, angka muka la lia, Kabar Bae pung tarang itu masi ada sama-sama deng katong. Api Injil tu masi manyala par katong. La katong mau kasi biar tarang tu ilang ka? Katong mau kasi tinggal api Injil tu mati ka? Katong ni bukang sapa-sapa, mar Tuhan su utus katong ni par jadi garang deng tarang par dunia. Tagal itu, katong musti usaha sunggu-sunggu par unju Kabar Bae deng kasi tarang dunia ni. Katong musti jadi Tuhan pung saksi, la unju kalo Antua su kasi bebas, kasi dame, deng kasi salamat manusia. Jemaat, mari badiri, la katong manyanyi nyanyian GPM 223. Mari katong memberitakan firman Tuhan. Mari katong memberitakan firman Tuhan di dalam katong pung hidop hari-hari. Katong beritakan bukan hanya dengan kata, tetapi juga dengan perbuatan. Mari katong memberitakan firman Tuhan dalam kata dan perbuatan. Mari katong memberitakan firman Tuhan dalam kata dan perbuatan. Jemaat yang diberkati Tuhan, saatnya katong akan baca dengar Allah pung ajarang. Mar mari katong sombayang. Tuhan Yesus, katong pung Raja yang pegang parenta di sorga deng di antero dunia. Oras ni, katong mau dengar Tuhan pung ajarang. Katong minta biar Tuhan kasi Tuhan pung Roh, supaya katong bisa dengar deng biking Tuhan pung ajarang ni deng sungguh-sungguh dalam katong pung hidop hari-hari. Amin. Tuhan pung ajarang di saat ini dari 2 Korintus 5 ayat 11 sampe 21. 2 Korintus 5 ayat 11 sampe 21. Akang pung judul, Allah biking katong baku bae kombali deng Antua. Basudara e, katong taku par biking apa-apa yang Tuhan seng suka. Tagal katong su tau kalu Antua nanti jadi hakim par apa yang katong biking. Jadi, katong usaha sunggu-sunggu par biking orang laeng parcaya Allah. Antua tau katong pung hati luar dalang. La beta harap kamong jua tau katong pung hati luar dalang lai. Katong bilang bagitu bukang tagal katong mau kamong puji-puji katong kombali, mar tagal katong mau kamong ada pung alasang yang kuat, biar kamong bisa jawab orang-orang yang kasi sala katong. Dong tu sombong deng apa yang dong biking yang orang bisa lia, mar seng pastiu deng apa yang ada dalang dong pung hati. Kalo ada orang yang anggap katong yang kasi tau Allah pung Kabar Bae ni gila, seng apa-apa. Itu tagal katong iko Allah pung mau. Mar, kalo kamong anggap katong ni seng gila, itu bagus tagal katong mau tolong kamong, biar kamong pung parcaya tamba kuat. Kristus pung sayang yang biking sampe katong bisa biking samua itu. Barang, katong su tau kalo Antua su mati par tabus samua orang pung dosa. Jadi, samua orang musti kasi tinggal dong pung tabiat hidop yang lama. Kalo samua orang kasi tinggal dong pung tabiat hidop yang lama, itu sama sa deng dong su mati. La Kristus mati par samua orang, biar katong yang masi hidop ni seng hidop par diri sandiri lai, mar katong hidop par biking sanang Kristus yang su mati deng hidop kombali par katong. Jadi, mulai dari oras ini, katong seng mau lai nilai orang laeng deng manusia pung ukurang. Memang, dolo katong parna nilai Kristus deng cara macang bagitu, mar sakarang seng lai. Jadi, sapa yang su satu hati deng Kristus, Allah su biking dia jadi manusia yang baru. Dia su seng hidop macang dolo lai, tagal dia su kas tinggal dia pung tabiat hidop yang lama. Sakarang ni, dia su pung hidop su jadi baru. Allah sandiri yang biking samua tu. Antua yang biking sampe katong bisa baku bae deng Antua. Tagal apa yang Kristus su biking tu, la Allah jua utus katong par kasi tau orang-orang kalu dong jua bisa baku bae deng Antua. Katong kasi tau dong kata tagal Kristus su mati par tabus manusia pung dosa-dosa, sampe Allah biking manusia baku bae kombali deng Antua pung diri sandiri. Antua seng inga-inga dosa-dosa yang manusia biking lai. La Antua su utus katong ni par kasi tau akang par samua orang. Katong ni Kristus pung utusang-utusang. Jadi Allah pake katong pung mulu par bawa Antua pung pasang par kamong. Tagal itu, sama deng Kristus sandiri yang minta dari kamong, katong minta deng sunggu-sunggu dari kamong, baku bae deng Allah jua. Kristus tu seng ada pung dosa, mar Allah biking Antua tanggong katong pung dosa-dosa, la tagal katong su satu hati deng Kristus, Allah anggap katong macam deng orang yang pung hidop batul. Sampe di sini Allah pung ajarang for katong samua. Sudara-sudara samua, beta mo khotbah ni, mar beta kadang-kadang beta mus pake bahasa Indonesia, sabab kadang-kadang beta lupa kata beta mus bilang akang bagemana tu, jadi maaf kalo beta sala-sala. Jadi sudara-sudara, hari ini katong baca tadi dari 2 Korintus 5 ayat 11 sampe 21. Dan akang tolong katong untuk lia katong pung diri. Lia katong pung keluarga, lia katong pung jemaat dan gereja. Sebab skarang ini katong hidup di dalam satu dunia yang su paling modern, tamba modern. Salah satu ciri dari dunia modern itu, digitalisasi itu yang biking katong pake HP, pake segala macam. Akang bagus, sudara-sudara. Antara lain dalam gereja katong pake akang di sini ni. Tapi katong musti ati-ati, jang sampe akang biking katong pung hidup itu jadi jauh satu dari laeng. Sebab kalo di rumah umpama, satu-satu su dudu deng dia pung HP, kadang-kadang katong seng bicara satu deng laeng lai. Orang dudu di dia pung jiku-jiku, satu-satu deng dia pung kursi, la dong seng perlu deng satu deng laeng lai. To? Jadi, katong musti ati-ati, apalagi kalo itu dalam gereja, dalam jemaat. Katong jadi jauh satu dari yang lain. Dan kalo katong jauh satu dari yang lain karna sibuk deng katong pung diri sendiri, sibuk deng katong pung HP, maka yang terjadi adalah katong kurang perlu deng orang lain. Katong jadi curiga deng orang lain, sebab seng kanal lai to, jauh ni. Dan sudara-sudara, itu sangat bahaya, paling bahaya. Sebab kalo su mulai begitu itu, maka gereja, jemaat yang sebenarnya musti jadi sebuah persekutuan orang basudara, akan jadi ilang. Sebab katong seng pusing lai, beta isi hidup deng beta pung diri sendiri kok. Di Korintus itu, dalam surat ini mo bilang bahwa Paulus juga lia itu di Korintus, di jemaat Korintus. Katong lihat di situ dia bicara tentang dia pung hati paling susah. Sebab jemaat baku binci. Dong seng suka Paulus. Sebab dong lia dia dari luar saja dan dong kasi segala macam penilaian par dia. Tapi lebih dari itu, ada masuk satu ajaran, ajaran filsafat. Dong bilang akang Stoa, filsafat Stoa. Yang bilang, yang ajar dong bahwa manusia ini bisa hidup sendiri saja, seng perlu deng Tuhan lai. Tuhan itu sama deng manusia, manusia itu sama deng Tuhan. Itu ilmu pengetahuan Stoa itu. Manusia pung akal budi tinggi menurut ajaran ini. Dan oleh karena itu manusia bisa kendalikan dia pung hidup sandiri. Saudara-saudara, ya, kecenderungan ini ada banyak sekali terjadi di katong ni. Dunia tambah modern, katong tambah lupa Tuhan. Sebab katong rasa katong pung ilmu pengetahuan su tinggi, tinggi skali. Iya to? Maka orang lupa Tuhan. Di jauh-jauh sana, di barat-barat sana, orang su maso, orang bilang ateis, seng percaya Tuhan, seng perlu Tuhan. Sebab dong rasa dong pung ilmu su talalu tinggi dan dong bisa, dengan ilmu itu orang bisa bikin apa saja. Tetapi ini akang bahaya, sudara-sudara, kalo manusia hidup sondor perlu deng Tuhan. Cuma andalkan dia pung diri, seolah-olah dia ni sama deng Tuhan. Maka yang akan terjadi adalah ancor. Oleh karena itu, beta harap katong jemaat jang hidup seperti begitu. Jang hidup jauh dari Tuhan. Jang anggap Tuhan, beta seng perlu deng Tuhan, beta bisa urus beta pung diri sendiri. Saudara-saudara, sebab kalo begitu, maka Tuhan yang jadi katong pung, ya, Sumber hidup itu katong lapas akang. Lalu katong biking hidup ini iko katong pung diri sendiri. Saudara-saudara ingat cerita tentang Menara Babel? Waktu itu juga begitu to. Cerita ini bilang begitu to. Manusia pada waktu itu bilang, "Mari katong biking manara sampe di langit, tinggi sampe di langit." Artinya katong sama deng Tuhan. Tapi Tuhan lia akang, Tuhan turun lia akang. Tuhan kas pisa-pisa dong, ancor tamba-tamba. Jadi saudara-saudara, kerja di luar Tuhan, hidup di luar Tuhan itu bikin ancor katong pung hidup. Nah, itu yang katong lia skarang ini. Juga di dalam katong pung dunia yang modern ini. Pica di mana-mana. Keluarga pica. Ya, perceraian di mana-mana tambah naik. Angka perceraian di Ambon tambah naik. Perang. Karna satu-satu iko dia pung mau. Beta Tuhan kok, beta bisa biking apa saja kok. Jadi, ancor mulai dalam rumah, sampe ancor di dalam masyarakat, sampe ancor di dalam negara. Su lia to, Ukraina dan Rusia, sekarang di Sudan, di mana-mana itu pecah. Dan bukan itu saja. Kalo katong biking iko katong pung mau, maka yang terjadi adalah jua katong biking rusak katong pung lingkungan hidup. Ciptaan Tuhan rusak semua, dan itu katong rasa akang. Saudara su rasa to? Kekurangan di mana-mana, ancor di mana-mana. Musim katong seng tau akang bagimana lai, sebab musim panas mestinya akang jadi hujan terus, musim hujan, panas lagi. Angin di mana-mana, puting beliung di mana-mana. Ancor di mana-mana, saudara-saudara. Lalu katong lihat corona baru-baru itu, dan virus-virus di mana-mana sekarang mulai muncul, itu karena begitu. Karena lingkungan hidup su ancor, alam su ancor. Karena manusia biking iko dong pung mau. Saudara-saudara, jadi katong bisa pintar sampe di langit. Tapi katong pung kepintaran itu katong musti pake akang dengan ingat Tuhan. Minta Tuhan pimpin katong. Dan katong pung apa saja, katong pung harta, katong pung uang, katong pung gelar, katong pung pendidikan, katong pung apa, status kaya miskin, apa pun itu, katong pung kedudukan, katong pake akang dan kembangkan akang itu dengan ingat Tuhan, takut Tuhan. Supaya apa yang katong punya itu akan jadi berkat par katong pung diri, par katong pung keluarga, par orang banya. Katong pake akang untuk muliakan Tuhan pung nama. Itu yang musti terjadi. Jadi kalo katong punya apa pun, ingatang itu karja deng takut Tuhan. Ya, Rasul Paulus bilang di sini, "Aku minta kepadamu," beta minta dong, berdamai deng Tuhan, jang jauh dari Tuhan. Jang anggap Tuhan itu seng ada guna. Berdamai dengan Tuhan. Berdamai deng Tuhan tu apa? Jang sombong. Manusia jang biking diri sama Tuhan. Manusia cuma makhluk ciptaan Tuhan, bukan Tuhan. Dan oleh karena itu seng boleh balaga sama deng Tuhan. Sebab kalo balaga sama deng Tuhan, nanti katong bilang, "Beta suka, beta mo biking, beta Tuhan kok, beta jagoan kok. Beta baku pukul di dalam rumah, beta suka. Beta pukul beta pung bini, beta maki beta pung laki, beta pung suka. Ini beta pung rumah." Lupa bahwa Tuhan ada lia katong. Saudara-saudara, oleh karena itu Paulus bilang begitu itu, jangan hidup sombong, menjauhkan diri dari Tuhan, tapi berdamai dengan Tuhan. Sebab kalo seng berdamai deng Tuhan, katong jadi jahat semua. Katong biking ancor dunia ini. Dia sendiri mengaku, Paulus mengaku dalam ayat 16. Dolo itu dia sombong. Lia Yesus dari jauh saja. Nilai Yesus dari jauh saja, dari luar saja. Yesus seng penting waktu itu buat Paulus. Dan apa yang terjadi? Dia hidup dengan kebencian, dengan kekerasan. Saudara ingat cerita di Kisah Rasul-Rasul sebelum Paulus jadi Kristen to, jadi pengikut Yesus to, dia masih nama Saul. Dia bunuh, dia cari orang Kristen, dia mau bunuh. Stefanus antara lain mati dibunuh karna Paulus deng dia pung tamang-tamang pung sombong. Sebab waktu itu dia anggap Yesus kaleng-kaleng, seng ada harga. Barulah ketika dia ketemu deng Yesus di Damsyik, dia berubah. Di situ dia kenal Yesus itu siapa. Kalo dia dolo anggap Yesus kaleng-kaleng, sekarang dia anggap Yesus luar biasa, ini betul-betul Mesias yang dinantikan, ini dia nih. Dan oleh karena itu dia berubah. Setia kepada Tuhan dan melaksanakan tugas pengutusan pekabaran Injil itu ke mana-mana. Dan bersedia menderita untuk Tuhan. Saudara baca surat-surat Paulus, dia masu penjara, dia dihina, dia dipukul, dia seng ada pung kepeng, menyeberang di laut for bikin segala sesuatu, hampir mati di laut untuk Tuhan. Jadi pengikut Yesus yang setia. Jadi katong lihat perbedaan hidup Paulus itu. Dulu dia binci, dia jahat sekali. Dulu dia binci Tuhan, dia jadi orang yang paling-paling penuh kekerasan. Tapi ketika dia kenal Tuhan, dia bertobat dan menjadi manusia baru. Dan oleh karena itu, saudara-saudara semua, dia mau supaya katong semua macam dia. Punya pengalaman iman macam Paulus. Kalo skarang ini mungkin katong juga kurang kenal Tuhan. Katong maso gereja kadang-kadang, rajin maso gereja, tapi pengenalan par Tuhan tu akang sadiki-sadiki. Dan oleh karena itu katong seng perlu satu deng lain. Oleh karena itu katong jauh satu dari yang lain. Oleh karena itu katong bikin segala macam yang bikin Tuhan pung hati susah, sedih. Hari ini firman ini bilang par katong, ale dong samua su kanal Tuhan to? Su dudu di meja perjamuan 3 minggu lalu ka, 2 minggu lalu ka, 3 minggu. Makan roti, minum anggur di meja perjamuan kudus. Di meja itu, ketika katong makan roti dan minum anggur itu, sebenarnya akang mo bilang par katong, Tuhan sayang katong. Tuhan bae par katong. Tuhan mati par katong. Itu yang Paulus bilang di sini. Itu katong musti sadar bahwa Tuhan ini baik par katong. Katong hidup sampe skarang ini juga karna Tuhan pung bae. Iya to? Bayangkan saja. Tahun sampe skarang ini corona masih aktif di mana-mana ini to. Orang mati juta-juta. Tapi kalo saudara masih hidup, itu bukti bahwa Tuhan masih sayang saudara-saudara. Kasi kesempatan kepada saudara-saudara semua untuk hidup. Katong pung hidup ini katong utang akang di Tuhan. Utang Tuhan pung kasi par katong. Jadi karna itulah saudara-saudara, katong musti bale sayang Tuhan. Setia par Tuhan. Bikin diri jadi saksi par Tuhan. Itu yang Tuhan mau dan ini yang bilang dalam firman ini, yang tadi dibaca itu. Jadi saksi par Tuhan. Jadi saksi untuk kebaikan Tuhan. Dan jadi saksi seng usah pi jauh-jauh sampe di mana-mana itu, seng usah. Sebab sodara-sodara bukan pendeta to yang musti pigi sampe di mana-mana, seng. Bapa Tos pung ana ni pi sampe di tenga-tenga Pulau Aru di sana. Jauh. Seng, sodara-sodara seng usah pi sampe situ. Di katong pung rumah sendiri, katong bisa jadi saksi par Tuhan. Jadi utusan Tuhan. Di dalam katong pung jemaat ini, katong bisa jadi saksi par Tuhan. Di katong pung tampa kerja, di katong pung tampa bergaul, katong jadi saksi par Tuhan. Dan jadi saksi par Tuhan tu apa? Itu artinya katong mencerminkan Tuhan pung hidup lewat katong pung hidup. Lewat katong pung hidup. Tuhan yang baik itu, Tuhan yang manis itu, Tuhan yang lemah lembut itu, Tuhan yang penuh pengampunan itu, orang kenal Antua lewat katong pung hidup. Jadi oleh karena itu, sodara-sodara, Tuhan minta itu dari katong semua. Orang yang sudah dikasihi oleh Tuhan, Antua mati for katorang, katong pung tanggung jawab adalah biking bae par Antua pung nama. Di dekat-dekat katong saja. Dan sodara-sodara tau, ini tugas yang sangat penting sebab banyak orang perlu Tuhan skarang ini sebenarnya. Sebab banyak orang susah. Hidup susah. Banyak orang stres karena tekanan-tekanan dari hidup ini. Stres karena dong pung orang-orang yang disayang mati. Stres karena kurang makanan. Stres karena seng dapa kerja. Padahal katong butuh hidup. Ana-ana stres karena di medsos itu dong dibuli. Seng tau mo lari kamana, dan ada yang bunuh diri. Stres karena dapa pukul dari suami. Dapa maki dari istri. Keluarga retak. Sodara-sodara tau ka seng, kata di dalam jemaat ni ada begini ka seng? Ini orang-orang yang butuh Tuhan. Butuh Tuhan pung kasih, butuh pengharapan dari Tuhan. Supaya jang dong lapas handok. Kalo dong su stres, dong lapas handok. Seng bole, orang Kristen musti kuat. Sebab Tuhan sayang katong. Jadi, kalo stres, musti ada orang yang bantu. Musti ada orang yang kasi hibur. Dan itu tugas dari utusan-utusan Tuhan. Paulus bilang, berdamai deng Tuhan, lalu jadi utusan-utusan Tuhan. Itu yang Tuhan mau dari katong. Dan oleh karena itu, orang-orang Kristen, jemaat di Pniel, musti selalu liat kiri kanan. Di beta pung rumah, beta pung ana-ana tu dong sedih, dong susah ka seng? Jang katong sibuk deng katong pung gadget ini, deng katong pung HP ini, sampe seng ada pung waktu lai par kasi par ana-ana. Carita ini carita betul. Ada ana yang sampe lai su gantung diri. Kanapa? Ternyata di dia pung medsos itu katong dong periksa, ana ini dapa buli, dapa apa, dapa ancam dari dia pung teman-teman. Orang tua seng tau. Sabab orang tua sibuk deng medsos. Jadi sodara-sodara, dalam rumah, mulai dalam rumah sampe dalam jemaat, sampe di dalam masyarakat, tampa kerja, orang-orang sangat banyak yang susah karena beban-beban hidup, tantangan-tantangan hidup. Dan katong pung tugas itu kas tunju bahwa Tuhan ada, Tuhan peduli, Tuhan sayang. Lewat katong pung pendampingan, lewat katong pung hidup, lewat katong pung kepedulian kepada sesama. Dan oleh karena itu, saudara-saudara, hari ini beta ingin bilang for katong semua, jadilah jemaat, jadilah orang-orang Kristen yang berdamai deng Tuhan, yang andalkan Tuhan pung cinta kasih dalam katong pung hidup. Hidup dekat deng Tuhan. Berdoa banya-banya, baca firman, supaya Tuhan pung firman tu akang biking katong pung hati kuat. Dan katong bisa kasi perhatian par sodara-sodara di sebelah kiri dan sebelah kanan, di muka dan di blakang, supaya dong hidup juga bahagia dan sejahtera. Tuhan Yesus tolong katong semua. Amin. Mari basudara, katong badiri sama-sama deng Allah pung orang-orang dari segala tampa deng jaman, lalu mangaku katong pung parcaya di muka Antua. Beta parcaya par Allah Bapa yang pung kuasa par samua-samua yang ada. Antua yang biking langit deng dunia ini. Beta parcaya par Yesus Kristus, Allah pung Ana satu areng-areng, yang jadi katong pung Raja. Antua ada dalam Maria pung poro tagal Allah pung Roh, la lahir ka dunia. Mati la dapa kubur. Antua turun ka orang mati pung dunya, la hidop kombali pas akang pung lusa. Antua nae ka sorga, dudu di Allah pung sabla kanang, la pegang parenta sama-sama deng Antua yang pung kuasa par samua yang ada. Antua nanti jadi hakim par samua orang yang masi hidop deng yang su mati. Beta parcaya par Allah pung Roh. Beta parcaya kalo Allah su pili tong ika satu di antara dunia ini. Di sini ni ada kesempatan par orang badonci. Mar seng ada apa, seng ada koor yang dibilang di majelis jemaat. Jadi kalo ada nyong-nyong, nona-nona, bapa atau ibu yang mau nyanyi puji Tuhan, silahkan. Ada ka seng? Biasa orang di Pniel sini pintar menyanyi semua ko. Ada yang menyanyi ka seng? Ada itu lai ka? Ya. Kalo seng ada lai, katong kasi katong pung tanda minta dangke par Tuhan jua. Basudara e, mari katong kasi katong pung tanda minta dangke par Allah deng hati sanang. Tagal Allah pung sayang par katong seng parna abis-abis. Jemaat, waktu kasi tanda minta dangke, katong manyanyi nyanyian GPM nomor 166 dan nyanyian GPM nomor 169. Ayo bawa persembahan kepada Tuhan. Ayo bawa persembahanmu kepada Tuhan, bawalah dengan rasa senang. Ayo bawa persembahanmu kepada Tuhan, bawalah, bawalah, Tuhan sambut persembahanmu. Ayo bawa korban syukurmu ke altar Tuhan, bawalah dengan tembang syukur. Ayo bawa korban syukurmu ke altar Tuhan, bawalah, bawalah, Tuhan sambut korban syukurmu. Ayo angkatlah suaramu sambut kasih Tuhan, angkatlah dengan suara merdu. Ayo angkatlah suaramu sambut kasih Tuhan, angkatlah, angkatlah, Tuhan sambut suara hatimu. Ayo bunyikan tepuk tanganmu, puji Tuhan, bunyikan dengan sukaria. Ayo bunyikan tepuk tanganmu, puji Tuhan, bunyikan, bunyikan, Tuhan sambut bunyi tanganmu. Ayo harumkan tarianmu kepada Tuhan, harumkan dengan senyum kasih. Ayo harumkan tarianmu kepada Tuhan, harumkan, harumkan, Tuhan sambut tari syukurmu. Kami bawa persembahan ini dengan seluruh hidupku di kaki salib Tuhan. Kami bawa persembahan ini dan seluruh hidup di kaki salib Tuhan, karena Engkaulah persembahan yang agung, tulus dan suci, penebus dosa. Apa arti hidup kami ini jika berjalan tanpa pertolongan-Mu? Bila cobaan datang silih berganti, hanya Tuhanlah sandaran bagi kami. Terimalah Tuhan hidup kami, terimalah Tuhan cinta kami, terimalah persembahan kami bagi pelayanan-Mu di dunia. Kami sadar dalam hidup ini, hanya Tuhanlah pertolongan sejati. Berkat karunia Tuhan tiada batasnya, seperti sungai yang tak henti mengalir. Terimalah Tuhan hidup kami, terimalah Tuhan cinta kami, terimalah persembahan kami bagi pelayanan-Mu di dunia. Jika harus bersyukur selamanya, hanya Tuhan ada persembahan kami, karena hidup dan karya sudah diberikan. Terimalah Tuhan doa dan syukur ini. Terimalah Tuhan hidup kami, terimalah Tuhan cinta kami, terimalah persembahan kami bagi pelayanan-Mu di dunia. Jemaat diminta badiri. Jemaat, mari katong sombayang. Sio Tuhan Yesus yang jadi korban par kasi salamat katong dari dosa deng kamatiang. Samua yang katong tarima dalang hidop ini, akang pung asal dari Tuhan sa. Tagal itu, oras ini katong bawa katong pung tanda minta dangke par Tuhan. Tarima akang jua Tuhan, la ajar katong par bukang cuma kasi katong pung harta deng kepeng sa, mar lebe lai kasi katong pung hidop antero-antero par lia, par iko Tuhan pung mau. Amin. Jemaat dudu kembali. Su siap par badonci ka blong? Ada yang siap par badonci ka seng? Ada, tetap seng ada. Laeng kali jua. Mari sodara-sodara katong berdoa. Ya Allah, ya Tuhan kami, dalam Yesus Kristus, Juru Slamat kami. Katong datang par Tuhan di pagi ini, mengucap syukur banya-banya par Tuhan. Karna Tuhan pung cinta kasi par katong samua, sehingga katong su hidop sampe skarang ini. Banyak berkat yang katong rasa, banyak hal baik yang katong alami dalam katong pung hidop hari demi hari. Dan katong percaya itu semua asal dari Tuhan saja. Dan karna itu katong bilang terima kasih banya-banya, ya Tuhan, untuk semua yang katong terima dan alami sampe saat ini. Bersama-sama dengan sodara-sodara yang merasa bahagia, beruntung, sukses, katong berdoa dan bilang terima kasih juga, syukur. Mungkin ada dari dorang yang berbahagia karna sukses di dalam dong pung usaha, naik pangkat, naik kedudukan, juga sukses karna sembuh dari dong pung sakit, karna banyak hal yang bikin dong pung hati senang. Katong bilang bersama-sama deng dong, "Syukur ya Tuhan." Tapi katong juga mau berdoa bersama-sama dengan sodara-sodara yang seng bahagia karna macam-macam alasan juga, karna sakit. Katong berdoa bersama-sama dengan keluarga-keluarga yang dirawat di rumah-rumah dan di rumah-rumah sakit. Teristimewa Bapa Sampe sebagai Ketua BPJ jemaat ini. Tuhan tau Bapa Sampe pung keadaan, dan karna itu katong minta Tuhan sertai Bapa Sampe, berkati Bapa Sampe, kasi antua kuat, kasi antua rasa bahagia, dan biarlah antua pung hidup ke depan adalah hidup yang dijalankan bersama-sama dengan Tuhan dan diberkati oleh Tuhan. Biarlah sodara-sodara yang dampingi antua memberikan kepada antua juga sukacita selalu. Katong berdoa juga, ya Tuhan, untuk Ibu Mary Tuhumuri, Ibu Pendeta, yang baru keluar dari rumah sakit dan sekarang dalam saat-saat pemulihan. Tuhan kasi kuat buat Ibu Mary, supaya Ibu Mary bisa sembuh dari antua pung sakit dan bisa datang bersama-sama dengan seluruh jemaat untuk mengucap syukur dan menjadi pelayan-Mu di tengah-tengah jemaat ini. Ya Allah, kami berdoa juga untuk saudara-saudara yang tidak bahagia karena kehilangan orang-orang yang mereka kasihi. Keluarga Laturiu di sektor Melati, keluarga Yambormias di sektor Mawar Saron, dan orang-orang lain yang katong seng sebut satu per satu, tetapi yang Tuhan tahu apa yang dong rasa. Tuhan kasi kuat par dong, Tuhan kasi hibur dong pung hati yang susah dan sedih, supaya dong bisa tahu bahwa Tuhan ada sama-sama deng dong juga di saat-saat yang penuh dengan kesedihan ini. Supaya dong bisa liat tangan Tuhan yang rangkul dong, yang dukung dong, sehingga dong seng putus asa di dalam dong pung jalan-jalan hidup, tetapi dong tahu bahwa bersama-sama dengan Tuhan, dong akan selalu mampu untuk jalani hidup ini hari demi hari. Katong berdoa juga buat setiap katong semua di sini, jemaat ini, deng dong pung pergumulan-pergumulan hidup, kekurangan-kekurangan dalam hidup ini, harga-harga yang naik, yang membuat hidup sangat susah dan berat. Katong mohon ya Tuhan, kasi kekuatan untuk seluruh jemaat, agar supaya mereka mampu untuk peroleh jalan-jalan keluar di dalam hidup ini, supaya dong pung pergumulan hidup bisa menjadi tambah ringan karena Tuhan memberkati dorang. Oleh karena itu, dong pung semua kerja, usaha-usaha, anak-anak yang skola, kiranya Tuhan berkati dong semua, agar supaya hidup itu saling menopang satu deng lain di dalam keluarga-keluarga dan dalam jemaat, dan kebahagiaan yang berasal dari Tuhan itu bisa dong dan katong semua jalani bersama-sama dengan Tuhan. Katong ingat semua anak-anak yang baru saja ujian dan yang akan ujian di tingkat-tingkat pendidikan mereka. Tuhan tolong dorang semua yang su ujian, berkati apa yang dong su bikin, supaya dong bisa dapat hasil yang baik dan bisa pindah lagi ke tingkat pendidikan yang lebih tinggi. Yang akan ujian, katong berserah kepada Tuhan dan mohon Tuhan kasi dong kecerdasan, kerja keras, dan persiapan-persiapan itu mampu untuk membuat mereka menjalani ujian-ujian itu dengan berkat dari Tuhan sendiri, sehingga semua dapat hasil yang baik. Untuk mereka yang masih bikin persiapan-persiapan naik kelas, Tuhan juga sertai dan Tuhan kuatkan mereka supaya dong seng buang-buang waktu, tapi betul-betul jadi orang-orang yang kerja keras untuk selalu berhasil di dalam dong pung studi. Ya Allah, ya Tuhan kami, katong berdoa juga untuk jemaat ini, pelayanan dalam jemaat ini, untuk para pendeta dan dong pung keluarga-keluarga semua. Tuhan juga berkati semua majelis jemaat dengan dong pung keluarga-keluarga semua, untuk bakopel-bakopel deng dong pung keluarga-keluarga semua, untuk semua orang yang kasi dong pung waktu dan dong pung hidup, dong pung talenta untuk melayani Tuhan dengan macam-macam cara. Juga saudara-saudara yang melayani hari ini sebagai singer, sebagai orang-orang di multimedia, untuk para tua gama, untuk sodara-sodara yang memberi waktunya untuk jadi sopir di dalam jemaat ini, dan siapa pun ya Tuhan yang melayani Tuhan, katong berdoa dan mohon Tuhan ikatkan semua orang yang menyerahkan waktu dan hidupnya untuk melayani Tuhan, supaya berkat Tuhan melimpah di dalam hidup kami. Ya Allah, ya Tuhan kami, katong berdoa secara khusus untuk pergantian Bakopel yang akan terjadi nanti di tanggal 5 Mei yang akan datang. Tuhan pimpin seluruh pekerjaan ini agar supaya di mana pun bakopel-bakopel ini melakukan tugasnya, mereka akan mendatangkan kebaikan buat jemaat Tuhan. Dan supaya cinta kasih Tuhan itu juga nyata di dalam hidup mereka, sehingga jemaat juga merasa berpengharapan di dalam Tuhan dan kekuatan yang berasal dari Tuhan dalam menghadapi tantangan-tantangan hidup mereka. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami berdoa untuk semua orang yang menyerukan nama Tuhan, minta pertolongan di dalam hidup mereka. Tuhan kenal kami semua di dalam jemaat ini. Tuhan kenal mulai dari para pendeta dan keluarga-keluarga sampai dengan anggota jemaat yang hadir hari ini maupun yang tidak hadir hari ini. Tuhan tahu mengapa dong seng hadir. Dan karna itu, katong minta ya Tuhan, Tuhan liat katong samua. Tuhan tau pula apa yang katong harapkan dan apa yang katong inginkan dan apa yang katong cita-citakan. Tapi Tuhan juga tau apa yang katong gumuli, apa yang katong rasa susah deng akang, apa yang biking katong takut di dalam hidup ini. Dan oleh karna itu, katong berserah pada Tuhan. Dan katong minta Tuhan dengar katong pung doa ini dan jawab katong sesuai deng Tuhan pung mau, karna doa ini katong bawa di dalam nama Tuhan Yesus Kristus yang ajar katong berdoa. Yo, katong pung Bapa di sorga, katong minta biar samua orang taru hormat par Bapa. Katong minta biar Bapa parenta samua orang di dunia ni, deng biar Bapa pung mau jadi dunia ini sama deng yang jadi di sorga. Katong minta biar Bapa kasi makanan yang katong perlu. Katong sio Bapa e, tolong kasi ampong katong pung dosa-dosa jua, sama deng katong jua su kasi ampong orang-orang yang biking sala par katong. La jang kasi katong, tinggal katong dapa coba par biking dosa, mar kasi salamat katong jua dari setang pung raja pung kuasa. Tagal Bapa tu Raja, deng pung kuasa par samua-samua, deng yang pantas par dapa puji tarus-tarus. Amin. Basudara samua, Allah su pili deng utus katong par kasi tarang dunia ini tarus-tarus. Lalu katong ni su siap par biking akang ka blong? Ya, katong su siap par kasi tarang dunia ni. Katong mau salalu karja par roba katong pung diri, jamaat, deng samua orang iko Allah pung mau. Basudara e, katong bisa jadi orang-orang yang bawa hal-hal bae yang Allah mau par gereja deng katong pung birman ka seng? Katong bisa jadi tukang jaga domba yang bae, deng jadi domba-domba yang dengar-dengaran, seng ilang jalang, dan seng kajahatan par orang-orang di sabla katong ka seng? Katong bisa, Tuhan. Mar katong ni sadar kalu katong seng bisa bajalang sandiri. Katong musti baku gandeng satu deng laeng. Katong perlu Allah pung orang-orang deng jamaat samua pung tangang. Mala labe penting lai, katong perlu Tuhan pung tangang par pimpin deng antar katong. Katong manyanyi Tuhan Penyelamat. Tuhan Penyelamat, Raja dan Junjunganku, jadikan aku saksi setiamu, memberitakan kebenaran cinta kasih-Mu yang telah selamatkan jiwaku. Tuhanku, Junjunganku, kendalikan seluruh hidupku, supaya karyaku selalu memuliakan nama-Mu. Sio basudara e, kalo katong samua su siap katong pung diri deng sunggu-sunggu par Allah utus, deng siap katong pung hati par roba hidup deng kalakuang jadi lebi bae, iko Tuhan pung mau, angka hati la tarima Antua pung janji par ada sama-sama deng katong. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ini mo kasi Antua pung berkat deng jaga katong samua. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ini mo kasi tarang Antua pung muka deng unju Antua pung hati bae par katong samua. Tuhan Allah yang pung kuasa par hidop ini mo kasi tangada Antua pung muka, la kasi Antua pung damai par katong samua. Amin, amin, amin. Keren, Pukut. Deikas. Iya.